Ay, le Esta es la comida. Está. ¿Sabe dónde? Come bien, tanteo un poco. Ya encuentro César. El fotógrafo. No traigo.